Bahagia banget lagi ngetawain apaan sih? Nangis, nangis. Nangis kenapa? Belajar makeup lo gagal. Ya ampun, ya saya sampai berantakan kesini-sini. Ini bengep, bengep, lu paham nggak? Ngerti, ngerti, ngerti. Ya ampun, Jang. Bang Dapa, kira-kira perhiasan mana nih yang harus saya pilih? Mau kemana sih? Di rumah. Ya, di rumah aja pakai perhiasan. Heboh banget. Ya elah, kan ayah pengen nyobain perhiasan yang kemarin ayah beli. Gelang, kalung, emas. Beli perhiasan mulu, buat apaan sih? Nyak, jadi ya Nyak, beliin ayah kuda. Iya, kuda poni. Kalau Nyak lu kagak jadi beliin, biar babe yang beliin. Warna putih, warna hitam, dua-duanya. Tapi kuda catur. Udah poni, udah catur. Amat dah. Nyonya ada di dalam. Mari, Pok, masuk. Oh. Emas. Perlu dibikinin minum nggak, Nyai? Nggak usah ngabis-ngabisin gula. Wow, magic rumahnya. Duduk. Apa kabar Ki Demang, Nyi Demang? Baik. Wih, hebat banget nih. Tamu masuk didampingin ame pengawal. Biasalah, tamu kan kita nggak tahu niatnya apa, jadi kudu dijagain. Ayo permisi ke belakang dulu, mau ngeliat kebun singkong. Takutnya lama nggak ditengok berubah jadi kebun pisang. Ada urusan apa nih? Mau nagih pajak bulanan, Nyai. Minta pajak melulu, nggak ada hal lain apa selain minta pajak sama orang-orang kaya seperti Aye? Lah, kan emang aturannya begitu. Di mana kita tinggal, kita kudu bayar pajak. Apalagi kan harta Nyai Banda ini bejibun, jadi kudu dipajakin semua tuh. Mungkin kalau Aye nggak bayar pajak, Ki Demang sampai pegawainya di kantor desa nggak bakalan bisa gajian kali ya. Yaudah, tunggu bentar ya. Sini. Nyonya lo gayanya spa. Ah, biar aja denger dia. Jangan lah, gitu ah. Gak apa-apa, kita juga kesel sama dia. Gaji saya 3 bulan belum dibayar-bayar. Iya, sama saya juga. Sebelumnya gaji saya juga dibayar sama hasil kebun. Kalau dia makan ikan, kita cuma dapat tulang sama siripnya doang. Akrab nih kusak-kusuk. Boleh minta buahnya nggak? Oh, boleh minta buah. Satu aja ya, jangan banyak-banyak. Meme. Anak Pak Cucu nih? Anak, Nyai. Anaknya cantik bener, kayak nggak cocok nih jadi anaknya Ki Demang. Anak pungut ya? Iya, anak pungut. Baru pungut dari pohon jambu yang jatuh. Boleh pungut lagi nggak? Nih kayaknya juga anaknya pantasnya jadi anak ayah nih. Mohon maaf, nggak bisa. Mending selesain dulu urusan pajaknya. Iya, takut banget. Nih, ayah bayar. Buat bayar pajak setahun. Aduh, Nyai, makasih banyak. Apa sih? Tangan lo, mau berangkat ngaji lo. Udah aja lo. Udah, ayo diselesaikan nih urusannya. Makasih ya. Solo. Ayo. Yuk, Mas Nyai. Apa lo? Jagain tuh, jangan ada tamu yang masuk sembarangan. Baik, Nyai. Baik. Emang bener-bener nyebelin dia tuh, hah? Boleh muka cantik tapi hatinya busuk. Mendingan aja muka sama hati sama-sama cantik. Hah? Kenapa lo ngeremehin lo? Orang kagak ngomong apa-apa, ah, cuman doang. Tapi lo itu sama Ajang hina gue. Ah, drama banget sih. Emang tahu isi hati gue kayak apa? Ya, tahu. Coba nih dengerin. Nih. Makasih ya Bang, udah bilang muka dan hatiku cantik. Ah, kan setia gue. Tapi bohong! Bohong. Lagian si Nyai Banda pakai segala mau ngangkat meme jadi anaknya lagi. Mau dibayar segede apa-apun nih Bang. Aye kagak bakal ngasih anak aye. Mi, emang Meme mau punya ibu Nyai Banda? Mau dong. Apa Mei? Mei, mau. Meme udah kagak sayang lagi sama Inya. Sayang. Itu kenapa mau jadi anak Nyai Banda? Ya kan kaya. Meme jawaban yang cerdas. Hai. Meme mau punya ibu dua ya? Iya. Wuhui. Love you. Wuh. Oh, manfaatin anak. Hah? Pengen punya bini dua loh. Hah? Enggak. Apa yang punya ibu dua? Awas ya bang, ampe abang macem-macem, ayo bikin bubur Manado. Eh, abang mah setia sama Neng. Kalau cewek ngajakin selama aja, ayo nggak mau tuh. Kenapa? Bukan murim. Ki Demang, Ah, ye, Neng. Apa kabar? ayah mau buat surat rumah. Bisa bantuin? Wah, bisa dong. Kapan? Nanti sore bisa ke rumah ayah. Oh, sekarang aja gimana? Sekarang ya? Jangan kan, lagi ada anak sama istri. Ah, bisa jalan kaki dia mah berdua. Nggak usah deh, nanti sore aja. Soalnya ayah juga mau ke pasar dulu. Oh, yaudah deh, Neng ya. On time ya ntar sore ya. Oke, Neng. Wangi ya bang? Wangi dong. Ah, wangi banget tangannya ah. Yang kemarin-kemarin. Kelihatan dari mukanya ya bang. Bersih bener. Apa dicium-ciumin begitu? Eh, Sedap. sedap. Aduh. Kebangetan lu bang. Ah, pedes banget ah. Kayak kena knalpot. Udah, ya begitu. ah. Udah, masa digituin? Ayo bang kita pulang bang. Hai. Habis semua benda gue, habis, udah habis. Udah gak ada apa-apanya lagi deh. Gak ada yang bisa diharapin lagi. Jang, bahagia banget lagi ngetawain apaan sih? Nangis, nangis. Nangis kenapa? Belajar make up lo gagal. Ya ampun, ya saya sampai berantakan kesini-sini. Ini bengep, lu paham gak? Ngerti. Ya ampun, Jang. Jang, kenapa Jang? Bengep begini, Jang? Yang ini. Oh, ya ampun, ya. Allah. Ya ampun. Gue tambah kesel deh kalau kayak gini nih. Sabar, Jang. Pokoknya di kampung ini nggak ada yang boleh sih nema-nema sama lu, Jang. Semena-mena. Oh iya. Siapa yang gebukin lo? Bilang gue, Jang. Gue ini Ki Demang. Jangan pegangin gue, Jang. Jangan bisain gue lagi emosi. Hah? Gak ada. Sumpah gua nggak megang. Nyangkut kayak layangan. Layangan. Siapa Jang yang gebukin lo, Jang? Gue ini Ki Demang, penguasa dan kepala desa di sini. Nggak ada yang bisa begini. Di banda. Hah? Ini Banda. Banda? Di banda tuh. Kan ini rumahnya. Nyi Banda. Eh, Hah? apa lu sio-sio gua ngomong Nyi Banda? Enggak. Nyi Banda temen SD gue. Bukan Nyi Bandanya, tapi suruhan Nyi Banda. Badannya gede-gede dah. Bener-bener montok-montok kayak ubi celemu. Ah, Jang, kalau urusan sama Nyai Banda mah ribet, Jang. Dia sebagai orang terkaya di kampung kita dan penguasa di kampung ini. Lah, kenapa jadi pada takut? Kan Ki Demang katanya penguasa kampung sini. Percuma dong, rakyat semua udah pada milik Ki Demang. Hah? Sekarang ini saya kurang sabar apa? Dia itu orang jahat, dia itu rentenir. Sawah keluarga ayah udah diambil semua. Kebun semua orang-orang di kampung ini juga udah diambil semua. Semuanya diambil. Apa coba? Udah, sabar ya, Jang. Sabar. Udah, ya, ya. Sabar, Jang. Pokoknya jangan sampai kekuasaan siapapun yang akan menyetir Ki Demang sampai takut, jangan ya. Iya. Pengawal, lu cek lumbung padi. Ada tikusnya nggak? Atau nggak ada hewan lainnya nggak? Siap, Nyai. Mana bukunya? Nyai, bukunya penuh amat sama catatan utang warga. Besok kita sita rumahnya si Fawas sama sita kebunnya si Otong. Nyai, kalau tanahnya udah banyak, buat apaan sih? Buat apaan kek? Buat kebun kek, sawah kek, atau tempat-tempat apaan kek, karaoke gitu. Kirain ayah cuma ngumpulin kayak koleksi gitu. Kalau ngumpulin tanah lu juga bisa. Lu cangkulin aja tuh tanah, lu kumpulin tumpuk-tumpuk. Selesai. Hehe. Habis, ayah suka mikir, Nyai. Kalau Nyai udah mati kan, Nyai cuma butuh tanah 2 kali 2 meter doang. What? Mau apa lo maksud lo? Lu nyumpain gua mati? Ada, Nyai. Nggak ada maksud apa-apa. Sekarang lu ke dapur buat bubur ayam. Nyai emangnya nggak makan nasi apa? Nggak. Sayang berasnya. Udah, lu buat aja bubur ayam. Airnya yang banyak ya. Ayamnya ngambil di mana, Nyai? Ambil aja di kandang ayam, tapi ambilin pike yang kecil. Kasihan yang gede udah bertelur. Ya Allah, Nyai pelit amat sih. Sombong banget. Padinya udah dicek, Nyai. Ada tikus ya? Tadi ada satu ekor tuh, Nyai. Nah, terus padinya kita keluarin. Nah, habis itu tikus-tikus yang dalam kita usir tuh. Terus padinya lu masukin lagi nggak? Itu dia, Nyai. Kagak. Lu bagaimana sih? Kalau padinya lu taruh luar, kan tikusnya gampang tuh jadi makan padinya. Tadi bawa temen-temennya pesta pora dia. Waktu Tuhan bagi-bagi otak, lu pada kemana sih? Kita kemana ya? Lupa gue. Udah, sekarang lu baik lagi masukin tuh padinya lagi. Cepetan! Iya, Nyai. Nih, buat gaji lo berdua. Kagak ada kenaikan apa, Ki? Ntar, pas kuda pakai sepatu balet baru naik gaji lo. Buset, kaki gue kecil banget pakai sepatu balet. Seharusnya tuh kita bersyukur masih bisa dapat gaji. Secara warga desa di sini kan pada miskin, jadi kagak bisa bayar pajak buat bayar gaji pamong praja kayak lu pada. Asal lo tahu, kalau kagak ada Nyai Banda, nih kagak keluar semua nih gaji lo nih. Di satu sisi, pajak dari Nyai Banda nolong gaji kita. Di sisi lain, kelakuannya sama para warga benar-benar bikin bete. Nah, itu dia. Ki Demang ame lu semua kayak makan buah si malakama, pan. Hah? Gedek banget ame Nyai Banda, tapi perlu duitnya juga buat bayar gaji lu pada. Enaknya tuh Nyai diapain? Ditiup aja ubun-ubunnya, sekalian aja girukia ke orang. Oh iya, lupan. Udah dah, lo cabut dah. Lu gua kasih kan dulu gaji lo. Kita kan mau berburu. Gue bawa tombak, James bawa panah, nah lu bawa apaan? Oh, gunting kuku doang. Loh, kok gunting kuku? Nanti kalau ada hewan yang berkuku tajam, kita gunting dulu kukunya biar nggak cakar kita. Emang lu kerja di salon gunting kuku orang? Sebelum lu guntingin kuku tuh hewan, pala lu udah dimut duluan. Mati. Mana sih? Jadi gua nggak bisa ikut berburu dong. Ya, dia nangis, badan doang gede, tapi cireng. Udah. Sekarang lo ikut kita berburu dah. Ntar kalau kita dapat rusa sama kancil, kita jadiin tuh lauk bakal pesta ulang tahun aye, ye? Ah, apaan tuh? Scorpion, itu kepiting. Ah, ya udahlah. Aduh, lu pakai ini dong, pakai panahnya lu nembak. Yah, gak nyampe, lu aja yang nembak. Gemeteran, gak bisa. Udah kita kabur aja yuk.